namamkela ka Alco the Composer SA channel loko ri ka mi nga zami subscribe ni kombela leswaku mi subscribe mi like mi share mi tlhela mi commenta loko mi heta ku vona video leyi xikongomelo xa video leyi ni ta va ni ri karhi ni mi rapela verse 1 ya risimu leri nga title ku Equity eka risimu leri a ni famba na Cody the vocalist ta va ni karhi ni mi rapela verse 1 sweswi loko hi hanya la misaveni nga khomi vanhu hi tihanyi u nga tindli xikarhati lexo dakwa hi vukanyi hanya kahle na van'wana u nga ti tekeli ehenhla u nga titwi matimbu u nga ti teki u tindla khenhla vutomi hi matlangwana u nge swi tivi swa mundzuku byi nga ku julukisa u juluku badla nyuku u rivala ku ri wena u nga thwasela tibuku u rivala ku ri wena u ri na ntikelo ku tlula nsuku varhangi va le mahlweni na le ndzhaku va nga sala tiva leswi kukumuxi byi dlayisela vo tala bya ku vangela valala ivi va ku pepejela tiva leswi ku tsongahata swi nga ku kurhelela ndlela u nga tongeli van'wana loko vona dyambu ri ku tlhavela u nga vi na xihlawuhlawu loko swi ta ku yingisela lava tekelaku hansi na vo va nga ku komba ndlela vutikukumuxi mabadi byi nga ku chela a hi hlanganeni ka video leyi landzelaku laha ni nga ta va ni ri karhi ni mi rapela verse 2 ya rona risimu leri loko ri ka mi nga zami subscribe ni kombela leswaku mi subscribe mi nga rivali ku layita notification ku endlela leswaku loko ni uploada ti-video yi mi notify hambi mi nga ri ka YouTube inkomu.